Pédong olo ayam algílamapé dung atu, émpila mane supak ngolu kakíba algíla dung. Odokké nolum ngo ngoluk bari dok mépunam dém ngo nolum dekhaiye. Tar pisot ako supak ngo am gatkor gíye, édém sin ngo nolum dekhaila duye, ngo video sin skip mapé kala dubitoka nolu. A few moments later. Hémpé alu sé mane yapagam kan jen okai dopé, édé lepo pédongol lela mala hémpé yangabam sangabam dusin. Aki yapagam kang, yokpagam tobo. Odokké supak hémpé sala dung, odokké supak algídubo, ke yampo mang ro lebo, odokké kala dutrong bi. Édé dekho gítobo si rokom dokké gíla dung. Odokké pédong olo ayam algíla mala supak gídungongku, kedin man ko doné kalangkula. Odokké ngoluk alu gutí hin dekko sangkabo. Houng lepém nayam letagai, odokké supak algídung, yampo kolokké le. Nolu ngok video sém kala dutoka, odokké ngok. Hey, y'all, come look at. Hey guys, odokké supak ngo am gatkol gída, odokké nolu ngok video sém kala duto. हम करते हैं approve. Kahang ngoluk arík dé, am gatko arík lambé dé. Odokké aké hé mindung mi okai, okai odong batdungong. Bulu kato lela dung. Odokké aké minkabo, édém odokké supak ngo gatko minnéké gatkol gída. Odokké hé kangkíto atsé dung. Atsé dekko dungai. Odokké supak doné kalangkula majokko mane ongkangkubo. Odokké supak gídíhin okai supak gílí ngo okai gatpéko dé. Odokké gorom pul gorom okayam bandam takbo. Longku kébo galla dungang, pédong odaggom. Odokké supak sin gaiyebo na. Bojeko mang, ajjoko, aké gadamam tobo. Ngolukké minmada ketaman ké minmala, lelayam supak gatpé pori dungku, ngoluk arík dé. Minkabo supak arík am dé. Édé, kato. Ulupé ngolukké, odokké supak gokaiyebo na. Gaiyebo, nolu ngok video sém skip mapé kala dutoka ngo atar mang, aru gatjon gíye, bulu supak gípo mang, émpé ngo gíno dubo na. Dekho gattobo, siroka galla, odokké supak gídoné hin ketaman ko gídubo, aké gímangar da. Hey guys, odokké ngok video dém soggodok loyebo, no ngok video sém kalík supé mílo like, comment, share, odokké subscribe bilangka, odokké ngok video sém soggodok loyebo, bye bye.